football féminin. Ruḥen igumiyen, uɣalen igumiyen. Ddewla akka ara sen-iniɣ. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Voilà, adabu amesbaṭli ur yugad iḥbes. Ay yettawi arrac-nneɣ ɣer lḥebs, ad ten-yettawi ɣer lḥebs pour rien du tout. C'est parce que ttnadin taqbaylit-nsen. C'est parce que bɣan ad ilin di lɛadat-nsen, di les coutumes-nsen. Dɣa, surtout aqcic-agi, Maǧid Ɛeggad, d yiwen iqedcen aṭas, aṭas i taddart-is. Donc, ad s-iniɣ i warrac n Saḥariǧ akk, ilaq ara t-neǧǧ uqcic-agi, ilaq ad nebder ɣur-s. D lḥaǧa qerriḥen mliḥ, parce que jamais nwala-t yuker, jamais nwala-t yexdeɛ. Cukkteɣ ahat ula d amkan n lxedma ar ddewla ur t-yesɛi ara bac ad iwɛa ad yaker. Kan tura d abaɛḍ ikunṭablen-nsen, baɛḍ les sociétés-nsen, neɣ d abaɛḍ les cadres-nsen, ad sen-nini ahat yuker, ad nexdem ccek argaz-agi. Ixeddem laẓ n warraw-is, ixeddem laẓ n uxxam-is. D win iḥemmlen taddart, d win iḥemmlen tawacult-is, d win iḥemmlen akk les jeunes n taddart-is daɣen. Takit akken i t-nwala. Lameɛna adabu-agi, ay atmaten, il est en train de frapper fort. Ṣafi ɛeddan 500 jeunes kabyles ay ttnemḍaren di lḥebs. Sqerḥen, cewḍen akk tilawin, cewḍen akk tiyemmatin. Xaṭer ma tesleḍ. Akka ara sen-iniɣ, win d-iruḥen, truḥ Fransa, tayeḍ tuɣal ɣer da. D ayagi ara wen-d-iniɣ. Tuqqda n tasa iḍ n yiḍelli, tuqqda n tasa n wass-agi, ass-agi yusa-yi-d ɣef ɛeggu. Tessnem, usiɣ-d ɣef ɛeggu, aql-i kkaw uqemmuc-iw. Lukan uma qbel ad ččeɣ imekli, ur tetteɣ ara. Lukan uma qbel kullec. Ḥerqeɣ. Kenfeɣ am asmi gma, gma, ula d aceṭṭiḍ-is d usebbaḍ-is ur t-ufiɣ ara. Teffeɣ-iyi teɣbelt, atta ay atmaten, atta ṭṭireɣ yes, atta. Aceṭṭiḍ-is ur t-ufiɣ ara, yemma teṭṭerḍeq tɛedda-tt d idammen. Armi tt-wwiɣ ɣer ṭṭbib, yefka-yi-d ddwa. Temmut. Nekkini ggreɣ di lmeḥna. Tura nɛedi-d ad d-ifk Rebbi, akken qqaren akken ad d-ifk Rebbi ayen lɛali. Ncallah ad ig Rebbi ayen la ttḍalaben akka watmaten-nneɣ, ad ig Rebbi neffeɣ ɣur-s. Ad irẓ Rebbi leḥsaden-nsen. Ad irẓ Rebbi iɛdawen-nsen. Ad d-ifk Rebbi i tmurt win ara tt-irefden, mačči d win ara tt-irekḍen. Ncallah. Ncallah, nɛedi ad kem-neǧǧ ad testeɛfuḍ cwiṭ. Ihi ma tura ur nečči ara. Ihi ma tura ur nṣerref ara. Hada kem akken. Nɛam, ad kem-neǧǧ ad testeɛfuḍ cwiṭ, ad teɛyiḍ, ad teqqareḍ ula d lmakla mazal ur teččiḍ ara, ncallah nekkni akk d arraw-im. Aql-aɣ yid-m, aql-aɣ yid-m, aql-aɣ mačči dagi d gmi-tneɣ. Lḥebs ibna i yergazen, mačči d lḥebs i yiɣaḍen. Lḥebs ibna i tlawin, ibna i yergazen, ma bɣan ad iyi-awin ula d nekk ad iyi-awin. Voilà. D leslaḥ-nsen, d tamurt-nsen, ur tufiḍ wara d-yasen ɣur-s ad tt-yesteɛmer. Ad neddu alamma d Rebbi, ma was ur d-yeggri ara wara suḍen times. Lmut yiwwas ma la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a Nna Ɛziza. Yerna ma ruḥeɣ ddewla ad s-id-iniɣ ur ttagadeɣ ara. Ma bɣan lḥebs aql-i, ma bɣan lmut aql-i. Ur tufiḍ umi ara d-ggriɣ. Tiṭ ur yeččur ara wagi ad tt-ddreɣen. Netta ad t-iḥerz Rebbi, lḥebs yebna i yergazen, ma ččan irfiqen-is ad yečč, ma qqimen i ccer ad yeqqim, acu ula netta iḥuss s kwa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a Nna Ɛziza. Ma seggmeɣ, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, astaɣfirullah. Ma d ddunit, mačči d ddunit ideg nella. Nettwarkeḍ. Ur nesɛi tanezduɣt, ur zwiǧen, ḍeggɛen ddunit-nsen lɛibad, ihi ur, mačči di ddunit i nella. Mačči d tagi d ddewla, mačči d tagi d ddewla, mačči d tagi d ddewla, mačči d tagi d ddewla. Kem iɛerẓ Rebbi. Yettuɣaḍ lḥal ay atmaten, ma tettwaliḍ akk ccɣel-agi. Lɛar yettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ, mliḥ. Attan tagi d yemma-s n Maǧid Ɛeggad, donc, voilà, Maǧid Ɛeggad, il a été arrêté, il a été kidnappé par adabu amesbaṭli. Acuɣer? Parce que iḥemmel taqbaylit, parce que d bab n wawal di taddart, parce que d yiwen ixeddmen, c'est le seul i nettwali, yeɛni ixeddem lecɣal d lɛali-ten, ixeddmen zik lejdud-nneɣ, c'est le seul i yebɣan ad d-yerr tajmaɛt, win umi neqqar tajmaɛt, c'est la seule personne i mazal yeṭṭef les coutumes-nni lɛali n lejdud-nneɣ yelhan, ixdem iberdan, ixdem akk ayen yelhan, yejmeɛ-d lɣaci. Wagi, vraiment, ilaq ad s-nsemmi Azul Maǧid. Azul Ɛeggad Maǧid ad s-nsemmi. Wagi, iẓẓeẓ-iten-id akk ar wul, xaṭer azul-agi, c'est-à-dire aẓ-d ar wul. Donc, Maǧid Ɛeggad, ad s-nsemmi Azul Maǧid Ɛeggad. Wagi, iẓẓuẓ-d akk taddart kamel, iẓẓuẓ-iten-id ar wul, kul lǧemɛa xeddmen, qeddcen, ttemlilin, ttqeṣṣiren, ttaḍsan, mu yessin ara wa ad yissin wa, ttasen-d ugad ibeɛden ar ɣur-s, ttawin-d sselɛa, netta, il est juste là pour superviser, mais quand même, ixeddem leḥwayeǧ lɛali-tent, bac akken medden akk ad ẓren amek i ilaq ad teddu tmurt taqbaylit, u yexdem i taddart-is lḥaǧa lɛali. Donc, ad sen-iniɣ i warrac akk taddart-is, sniɣ ad ttsellimeɣ fell-asen déjà. Maǧid, xas ulac acu zemreɣ ad xedmeɣ nekk, lameɛna ahat le fait akka nehḍer-d, medden akk ad ẓren d acu iḍerrun, ahat ad kecmen ar iqerra lɣaci tura, belli nul n'est à l'abri. Tout le monde est à la portée udabu amesbaṭli. Tout le monde est visé. Sɛan la liste, sɛan la liste, llan ugad le MAK, llan ugad mačči le MAK, llan ugad lḥirak, llan ugad mačči lḥirak, sɛan la liste. Ara ad ttawin, ad ttawin, ad ttawin tilawin, timɣarin, irgazen, imɣaren, les handicapés, igezmen iḍarren neɣ ur gzimen ara, ḥaca deg waya ara ten-awin. Étudiant neɣ d axeddam neɣ ur ixeddem ara, d acumeur, boule à zéro neɣ yesɛa acceččuy, yelsa nwaḍer neɣ ur yesɛi nwaḍer, ad t-awin ar lḥebs. Wagi i d adabu, parce que la yiwet lḥaǧa kan, wigi akk i wen-d-nniɣ ttawin-ten ar tcerka, yiwet lḥaǧa, ḥemmlen taqbaylit. Parce que d iqbayliyen, parce que bɣan ad idiren, ad qqimen, c'est des Africains d'abord, umbeɛd bɣan ad qqimen d iqbayliyen. Ha-t-an ay atmaten, anda yessaweḍ udabu azzayri. Donc, ad d-iniɣ kan i yemma-s, ad d-ifk Rebbi ṣṣber, d ṣṣber kan imi ilaqen. Ilaq arrac-agi, arrac, ilaq ur ttaǧǧan ara, ur ten-ttaǧǧan ara, ur ttaǧǧan ara yemma-s n Maǧid. Nekkni ad s-nini Maǧid diɣen takit, aql-aɣ ad nɛeggeḍ, ad nberreḥ, akka i d-nettader kul ass. Ahat, ahat ad yaweḍ ṣṣut-nneɣ anda. Ad yaweḍ ṣṣut-nneɣ ar uɛeggun-agi. يا كذاب، يا بطار، يا رخيص، تبون ينعل دين يماك يماك. الجزائر قوة، قوة ضاربة. قال لك الجزائر قوة ضاربة. باه، باه، بخرقه وبقاعه. باه، قوة ضاربة الجزائر، باه. العالم كله عارفها باللي قوة جهوية. تسكر كي تسكر، normalement يعطيوك لجوء يروح تلعب بعيد. ما تجيش تخطب قدام الناس. انت يا رايح المقر الوزاري ونلعب على باباك الحلوف. رايح تقول لهم الجزائر تخرج 250 ألف، 250 ألف جامعي. دولة اللي تخرج 250 ألف جامعي سنويا. قال لي أنا ما نشكك في الشباب تاعها. 250 ألف حراق تخرج الجزائر، 250 ألف chômeur نهار كامل هو واقف في القهاوي باش تخلص له القهاوي. كاع نهار كامل هما يقزموا في البلاد، نهار كامل هما ينتقدوا، نهار، معليش الانتقاد مليح، الانتقاد البناء يخليك يعني تفوت المراحل الأخرى، ولكن ما تقزمش بلادك. كاميرا الشروق الإخبارية صبيحة اليوم. A yemma, a yemma, a yemma, a yemma, anda ara d-negri? Kunni akka ara s-nini, win d-iruḥen, truḥ Fransa, tayeḍ tuɣal ɣer suscité de nombreux. D aya ara wen-d-iniɣ. Tuqqda n tasa deg iḍelli, tuqqda n tasa n wass. Ruḥen igumiyen, uɣalen-d igumiyen. Ddewla akka ara s-nini, kunni akka ara s-nini, win d-iruḥen, truḥ Fransa, tayeḍ tuɣal ɣer da. Ugad Rebbi, ha-t-an ur teɣra ara, ha? Ur teɣra, mi tefhem xir les bac plus 5-agi d-iffɣen akka deg udabu amesbaṭli, tefhem xir les cadres-agi du FFS i yebɣan ad votin, tefhem xir n Saɛid Saɛdi, tefhem xir n Tabu, tefhem xir, yaxi teɣram akk kunwi zeɛma, yiwen yenna-ak docteur en psychiatrie, yiwen yenna-ak sciences économie, yiwen ur ẓriɣ, wissen keččini xaṭi le FFS, d acu akka keččini diɣen, tawinat-nni le FFS, wissen d acu, acu n niveau tesɛiḍ diɣ keččini? Tesɛam akk niveau bac plus 5, mais tif-iken temɣart-agi, lfehma, teẓra d acu iḍerrun, tettwali, a wen-teqqar, parce que tagi tjerreb. Kunwi tekkrem-d ur teẓrim ara d acu iḍerrun. Ayen i texdem Fransa, i xeddmen wigi kif kif. Neɣ ahat wigi pire. Fransa meqqar teǧǧa-yaɣ tameslayt-nneɣ, il n'a pas touché tameslayt-nneɣ. Mais wigi, wigi kksen-aɣ tameslayt, kksen-aɣ akal, kksen-aɣ kullec. Fransa meqqar ruḥen. Xas nɣan, xas ruḥen. Dɣa ruḥen, ǧǧan-aɣ-d, au contraire, iberdan, fetḥen-aɣ-d allen. I wigi, wigi aɣ-tteɣlaqen allen, aɣ-ttekksen akal, ara ttawin arrac-nneɣ ɣer lḥebs. Dagi nerbeḥ tura, d leḥbus i nerbeḥ. D leḥbus, zeɛma ara d-nawi. De pire en pire, voilà. Muḥ la France yeffeɣ, iqqim-d Muḥ Lɛerbub. Nessenger Bni Wiwi, yiwen ur d-yeggri, uɣalen-aɣ-d Bnu Nɛam. Hada. Tanemmirt-nwen, ḥedd aḥunu fell-awen, iqerḥ-iyi uqerruy, wellah, mi sliɣ Maǧid wwin-t, ad s-iniɣ kan akk i widak nniḍen akk ttḥadaret iman-nwen, sincèrement, mačči d lḥebs i iweɛren. Mačči d lḥebs i iweɛren, iweɛer tawacult-nni ad d-teǧǧeḍ akkenni, ma ulac wa as-ibedden, ma yella d kečč i ibedden ar ɣur-sen, ma yella d keččini, Maǧid tura, d netta ahat i ibedden ar yemma-s-agi, wi ma ur yesɛi ara ayetma-s nniḍen, netta ara s-d-iqḍun, netta ara ibedden ar ɣur-s. Ay atmaten, iweɛer, iweɛer ccɣel-agi. Hata acu iweɛren, mačči d lḥebs i iweɛren. Iweɛer tawacult-nni ad d-teǧǧeḍ akkenni, ara yenṭerren. Wamma nekkni, on a toujours souffert, on s'en fiche. Mi neẓra imawlan-nneɣ souffrin pire que nous. Pire, parce que mi kecmeɣ ɣer lḥebs, nekk ẓriɣ belli nekk peut-être ur d-uqeɛ ara lmeɛna, peut-être brûlé, je m'en fiche. Mais ẓriɣ belli ama d imawlan, ama d lǧiran, ama d wid i ɣ-yessnen, ama d tawacult, ama d arraw-iw, ama ẓriɣ belli ils ont souffert. Wa, hatan acu yettɛaren, c'est tout. Wamma texli texla. Tanemmirt-nwen, ḥedd aḥunu fell-awen akk.